Buenos dias, taki kami ara ng Cartagena. Cartagena ba? Cartagena? Ay, walang ese. Basta importante, taki ka na España. España ka te. El ta konte na con el video de to na ahora. Dalio con ustedes, mira. Otra vez, el mga stepping del mi trabaho ki. Usana kita con este overall. Como amo se de amon uniforme aquí. Na los demás barco tan helmet pa sila pero aquí hindi na. Duro e mandaan de mo mga kabesa. Making ko sa pakay na kabesa hindi na penetra. Pero debe usa ka de helmet. Para pirmi con precaución. Y no mampamparon. Kay igual table con ustedes, el desgracia, ni kita puede hablar. Ah, bien real. Naamo kel antes yo de releva trabajo con el di mi uban. Tapasaan na yung chequear alrededor. Ta chequear con el level del aceite. Kabar si okay ah. Okay, alang alang. Nakita tamen yung agua con el tanque de aire. Nakabar si pwede yung miral lleno ka de agua. Quiere decir, este ki di mi uban. Ay ko saya asin ni nada. Pero jalo ya, kay pabolbide man sa sila. Kabar si, anday check con el Diamond Workshop. Si tiene mga basura. Takarye ko nese. Taasye ko nese tumpo. Para siliga na pantalan. Preparaw ya daan. Kabar, ta si parte tamen nyo con el mga plastic. Pati con el mga papel. Kay si manunto el papel pati plastic. Sekagad mi puit. Plastic ya gani, mga papel pa. Na, pait kyal baka. Wanay, milagro nuwayara si Doy. Doy, talito Doy. Kutita Doy. Nanuay man si Doy, continue lang kita. Ese mga basura, asya tamin nyo kun ese ya tumpok. Amo ganyo tabla, para liga na pantalan, preparaw ya daan. Ahora, kaya kabaya man kita check ya alrededor. Tiempo ya para entrar na control room. Na control room, ta check ya daan kun yung mga kape. Si necesita ya ba repila. Para si Ken kere templa para toma. Nuay, mas problema. Pwede ya tamin gat sila abla kay bien bueno ka yung mama. Akabar yung repila kun el kape, ta check ya tamin nyo kun el asukar. Nakabar si Nue malaman. Kere decir me malaman, alang-alang. Doy, talya to doy. Tutamen bangkya doy. Bangkya kanila tsabakokang doy. Pateta doy. Hay, binsamo ka man sa akin. Ah, pega man dahil tsabakokang doy. Na, akala ko ba sabi mo sa akin, te sako tsabakokang. Na, sige, prinsipya bangkya. Tekanzana yoki. Ah, amo yun. Ako na dito maglimpyo. Oh. Limpya natin to para mag-entra sila Lego dito. Preparaw na dito. Di na magsakit ang mga oho nila. Masakit kasi sa oho yan. Batagaramusan palagi dito sa control room. Por eso, maghimo talaga ako pirmi dito. Para nuway sila kiabla sa akin. Mahirap din mo be dito kasi ako lang magtrabaho solo-solo. Lo demak kasama ko dito. Mga plow-plow sila. Ako pobre talaga. Najalo ya. Ikaw naman magkumbersa. Nakonde ka man yan. Seko ng garganta ko. Iinom muna ako agwa para bumasa ang garganta. Kah, de batal tabakukang di doy. Amukil, kata se quema do di su garganta. Y otra vez continua. Este ara cosa ustedes está mira. Limpie con el mga polvos. Ay damong kargada ahora, tierra. Por eso el mga polvos, takaba entra. Nakatapen sa ustedes, tasi sila nyo eh. No, katera ustedes ansina. Kay verdad, ya con esta limpia. Kah, bimuhaw mga de boboka. Dukle mga de alala. No, ansina ka dese, kay para manada ken mira. I para manada ken gusta. Na kay si gusta se sila, man share se sila. Na, dul ta obserba dul tre gente man kitang kontestahan na di mi video. Doy, kinkel doy. Dulo tre man tamen dakel boses doy. Neso no sabio. Mata sabio yung kininate pega tabakuka. Nang si Ken man se pone kita con ese nombre. Total, dol de ala ala mga tse. Con ese pone nombre kulot kay ese de siete gulot. Es el vale. En real. Kahit kiel baka na sol. Naamukil, continue kita kiman limpieza. Para abake, ki mga bisita mañana. Ay pwede ka sila habla, otro ka de Zamboanga. Otro ka de Zamboanga, dol Carabao ta trabaho. Pait ka del baka. Ay pwede ka sila mira con la estrella ta brilla brilla. Ase ka con este kuskus. Para sapat mga polvos. Na, apura yung buli. Kaya masyarot pa kita. Yung mga sigidores, tepera ya. Ewan ay doy, pakabare oh. Pakabare ah. Pwede at kita man grita puera kanila. Na, basyé con este agua. Amukil, cuando acaba de todo man limpieza. Y para pwede man grita puera. Pero antes de todo, con este compone ane kita. Kay si hindi con ese compone, el agua man tulo que tulo. Ay, yun lang siyempre man problema. No man lingasa kay man grita puera kita ng punta. Ay mencioné de ustedes mga nombre para todos ustedes alegre. Entonces, acabaya man yung kun aquel compone, pinta también kita ahora. Pedacito lang se. Por eso, eh, pinte con ese. Todo mi trabajo, ta si kaba. Para si pwede sinta, na hindi nilabanta. Pwede descansa. Y pensa pensa si porque to con él, ama. Era, conmigo lang to ya, ama. Ay bien bueno ka nada, na mariada del vida. Nunca ka to proba come con sal. Prometeo contigo pirmi ka to come con azúcar. Tete talaga ka. Pait ya. Pait ya tayo del cabrito. Namukel, continua kita kay pakabada man este de atong video. Usay kita con este tiempo para pedir gracias. Con el de atong 16,000 seguidores. Kaya tali pirmi ka naton ta soporta. Y junto con naton ta entra el aire al bariga. Amoyo pirmi tabla con ustedes. Basa aceite manzanilla para hindi abental bariga. Shoutout Ali kun September Ends Gregorio. Shoutout Alina Vitali estaba kun Renan Angeles. Shoutout na Manikaan, Mabang Family and Manuel Family. Estaba kun Jungjung Mabang. Maria Bliss Delgado. Ma'am Lisa Marie, pati ko na DCU anak si Jem Machu. Matthew, shoutout kun Ala Hakim. Assalamualaikum. Alright. Feliz cumpleaños kun Susan Gaso Santos. Birthday to DCU del June 25. Muchas gracias. Shoutout kun Ray Ford. Waray Waray, Waray Port, kasat, kasat klase nombre. Shoutout ko Ma'am Adeline Tuayon Sebastian, Lady Referee Dolet de Zamboanga. O shoutout también con Cyril, Delta Bravo Bravo, shoutout contigo, from Iloilo. Shoutout con Donna Marie, shoutout también con Ellen Watton Ohamit, la familia de Watton y Andrés na Mercedes. Shoutout también a Ontong Biners Vlog de Zamboanga City. Shoutout también con Ma'am Mary, pa-shoutout de Culianan National High School Senior High. Shoutout también con Mel Toledo, Chati Candido Briansky de Talon Talon, Zamboanga City. Shoutout también con el Bernardo Brothers, Alina, Barangay Ayala. Philip, kung Christian, pati kung Christopher, mga primo carnal di mio, Alina, Barangay Ayala. Bien bueno, dugo basketball. Shoutout con ustedes tres. Hasta que gracias. A la vista, baby.